Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOmai pē ʻa e fakamoʻui ʻa e moʻui, ko e kiʻi mōmeniti kuo tuku mai maʻaku. Hoko ko e tokotaha ke malangaʻi ʻa e ongoongolelei. ʻĒmeni. Haleluia. Pea ko hono folofola ke toe fakalōloa. Sione vahe 2. Sione vahe 2. Veesi 12 ki he veesi hono 22. Talanoa maheni eni kāinga kiate kitautolu. Mahalo pē ʻoku ke lau he ʻaho kotoa pē. ʻOmai pē ʻa e folofola ko e talanoa ko eni. Fai mei he ʻaho poupou ʻi he pō ko eni. ʻĒmeni. Yes, Lord. Te u lau ʻa e veesi ʻe taha maʻa kitautolu. Ka ko hono toenga toki lau ko ia. Haleluia. Te u lau kiate kitautolu e veesi hono 16, veesi hono 15 mo e 16. Pea ne ngaohi au. Pea ne ngaohi au ʻi uipi ʻaki ʻa e ngaahi afo, ʻo ne fakateka kotoa pē mei he temipale, mo e fanga sipi foki, mo e fanga pulu, ʻo ne huaʻi ʻa e paʻanga ʻa e kau fetongi paʻanga, mo ne fulihi ʻenau ngaahi tēpile. Pea ne folofola kiate kinautolu kuo ʻomi e luve ke fakatau, ʻAve ʻa e ngaahi meʻa ni, pea ʻoua ʻe ngaohi ʻa e fale ʻo ʻeku Tamai ko e fale fakatau. Haleluia. Ke tau tavali ko hangē ʻa e ʻAfiona he ʻaho ni. ʻOfiʻofi ʻa e Tamai ʻEiki, tuku ke eʻa ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona he ʻaho ni. Haleluia. Tuku ke hoko pea lea mai ki homau loto. Pea tuku ke mau ako ia he pō ni. In Jesus' name. Hallelujah. Talanoa maheni kiate kitautolu. Fakamatala folofola. Toki haʻu ʻa Sīsū mei Kāpaneume. Ko ʻene taumuʻa ki Selusalema. Kolo lahi ko ia ko Selusalema. Lolotonga e taimi ko eni e fononga mai ʻa Sīsū. Fakamatala folofola. Ko e taimi eni ʻo e Pāsova. Ko e Pāsova kāinga, ko e foʻi taimi ʻoku fakamanatu ʻe he kakai Siu ʻo e ʻaho ko ia naʻe tukuange mai ai kinautolu pea mei ʻIsipite. Ko e foʻi uike ʻoku fakamanatu ʻi he uike ʻe taha ʻi he taʻu kotoa pē. Pea fakamatala folofola, ne haʻu ʻa Sīsū, pea ne fononga ki Selusalema, pea ne ʻalu ʻo vakai he temipale. ʻĒmeni. Talanoa eni ki he hū atu ʻa Sīsū ʻi he temipale. ʻUluaki taimi eni ne hū ʻa Sīsū ki he temipale, ki he foʻi taʻu ʻe tolu fakaʻevangeliō ʻa Sīsū. Talamai ne hū atu ʻa Sīsū, ne haʻu fakataha ʻa Sīsū mo e ngaahi kakai ne nau ō ke lotu. Uike eni ko e uike fakafetaʻi, ko e uike naʻe totonu ko e uike ke fai ai e lotu. Ko e ʻuhinga ko e uike ne fakamanatu ʻa e fakatauʻatāina ne fai ʻe Sihova kiate kinautolu. Talamai folofola, ne hū ʻa Sīsū ki he temipale, pea ne fakatokangaʻi ka ne vakai ki ha meʻa ne makehe ia. Naʻe totonu ke ne hū atu ke ne sio ki he temipale, ko e fale ke fai ai e lotu. Ka ʻi he ʻaho ko eni hū mai ʻa Sīsū, talamai naʻa ne fakatokangaʻi ʻoku fai fefakatauʻaki ʻi he fale ko eni. ʻI ai e fakamonumanu ʻi he fale ko eni, ʻi he temipale ʻo e ʻOtua. Talamai naʻa ne hū atu, pea ne vakai ki he ngaahi meʻa ni, talamai ne ʻita lahi ʻa Sīsū. Kaungā Kalisitiane, ʻita lahi ʻa Sīsū, hono ʻuliʻi e temipale. Fakamatala folofola, meʻa ne fai ʻe Sīsū. Ko e fuʻu temipale ne fakaʻofoʻofa, kuo ʻuli he ʻaho ko eni. Talamai ne hanga ʻe Sīsū ʻo ngaohi ʻa e uipi, pea ne seʻe ki tuʻa. Haleluia. ʻUluaki taimi ne hanga ʻe Sīsū ʻo fakamaʻa e temipale. Naʻa ne seʻe ki tuʻa e fakamonumanu. Naʻa ne seʻe ki tuʻa e kakai ko eni, naʻa nau fai fefakatauʻaki. e fale fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ko e fale ʻo e tāufehiʻaʻi. ʻOku ʻikai ko e fale ke tau ō mai ai ʻo fesiosiofaki. Ko e temipale ʻo e ʻOtua, ko e fale ia ʻo e tauʻatāina. Ko e fale ia ʻo e feʻofoʻofani. Ko e fale ia ʻo e fale hūfanga. Ko e fale ke lata ki ai e tangata. Fēfē nai e temipale ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu he pooni, kāinga Kalisitiane? Fiemaʻu ke fakamaʻa e temipale ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Talamai ʻe he folofola, fai ʻe Sīsū e meʻa ko eni, ʻo fakatatau ki he lea mei he tohi ʻa Malakai. Pehē ʻe Malakai, ʻIsileli, ko e ʻEiki ʻoku mou kumi ki ai, te ne hāʻele fakafokifā mai ki hono temipale. Kāinga Kalisitiane, ʻoku fakaʻamu ke maʻa e temipale ʻo e ʻOtua. ʻOku fakaʻamu ke tafe ki tuʻa e ʻuli kotoa ʻi he temipale ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻaʻofa, kapau ʻe fie kamata ha taʻu foʻou monūʻia, kuo pau ke maʻa e temipale ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ha temipale, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe Sīsū ia ʻa e temipale ke ʻuli. ʻE ʻi ai e fanga monumanu he temipale. ʻIka lahi ʻa Sīsū. ʻIkai ke ngata pē heʻenau fakapelepela mo ʻenau fakaʻuli e temipale. Tapu mo kimoutolu. Naʻe ʻi ai hono faʻahinga nanamu ʻo e temipale. Ko e ʻuhinga kuo ʻuli ia, kuo fai e meʻa hala ʻi he feituʻu hala. Fakaʻamu he pooni, kāinga Kalisitiane, siasi, ko e temipale ʻo e ʻOtua kuo pau ke maʻa ia. ʻĒmeni. Kuo pau ke fakamaʻa, tafe ki tuʻa ʻa e ngaahi meʻa kotoa ʻi he temipale ʻoku taʻefeʻunga mo e temipale. Haleluia. Talamai ʻe he palōfita kiate kitautolu, Malakai kiate kitautolu he pooni, ko e temipale ʻIsileli, ko e ʻOtua he temipale, te ne haʻu fakafokifā ki he temipale. Mahuʻinga ke mateuteu ʻetau moʻui. ʻĒmeni. Fakaʻosi kiate kitautolu he efiafi ko eni, mahuʻinga ke fakamaʻa e temipale. Talamai naʻe hanga ʻe Sīsū, pea hanga ʻo hū atu ʻa Sīsū, ʻikai ke ngata ʻene tuli, naʻa ne hanga ʻo fulifulihi e ngaahi tēpile. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa fonu ʻuli he temipale ʻo e ʻOtua he ʻaho ko eni. Kapau ʻoku ʻikai ke lava ke ne fulifulihi, ʻai ʻa Sīsū ke hū ki loto, ke ne hanga ʻo fulifulihi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻi loto. ʻĒmeni. Let him come in. Hallelujah. Ke ne hanga ʻo fulihi ʻa e ngaahi temipale ʻoku fonu ʻuli, ngaahi meʻa ʻoku fonu, ʻoku faingataʻa ai hoʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ke maʻu ke hū mai ʻa Sīsū. Ko e fakaʻosi ko eni, ʻēmeni. Tuku ke ne tafe atu, tuku ke ne fakamaʻa e temipale ʻo e ʻOtua. Ke maʻu ha taʻu foʻou monūʻia. Fakamaʻa e temipale. ʻĒmeni. ʻOfa ke kau ai, tāpuekina ʻEiki. Tapu kau he pooni, ʻēmeni.